A be wo le ɲaa. Wo le ye a saabu niŋ a naata piccoo to, kana feŋ fo a ye, kana taa foloo de. Niŋ a ko, you know, i be ɲaadii, ɲiŋ duŋ ɲaa, nte ŋa i kanu le, lafi n na chance dii n na man. I ye chance dii a la. False chance dii a la. I ye a jiibee, a be jeene kumoo fo la i ye. Anduŋ niŋ a maŋ jeene kumoo fo la i ye, a be i korontondi pour que i ye futuu wo kono. Musu jamaalu bi jee i maŋ kewolu loŋ, i futuuta minnu ye, i korontota, i futuuta i ye. 1 month rek futuwo sitita. 1 month, 2 months futuwo sitita. Kewo doolu bi jee i ka naa naŋ ne. I la picture, niŋ kewo hementa baake. I ye a loŋ muŋ ne mu hemeŋ ti? Komi ŋa feŋ je i bala, sex feeling dunta n na, n dunta i la kuwo to. Kewo doolu bi jee musoo doolu futuu, i ye musoo bula in a bad way musoo doo ye. Kewo doolu bi jee musoo doolu futuu, i la musoolu be yankaŋ kati kaŋ at this point in time. Kewolu be n kono le minnu ye a loŋ ko niŋ i dunta kontaakoo kono, i ye i bala jaatoo je, a si jari i ye fayi futuwo siti wo picture tooyaa kamma. Niŋ a be i bula la, a ka muruŋ internet le, a ye i bondi daameŋ to. A ka muruŋ wo le to. I ye doolu futuu le, i nene maŋ i je. Futuwo banta. I ye doolu futuu, i ye ɲoo je siiɲaa kiliŋ na. Futuwo banta. I ye doolu futuu le, i be jee. Futuwo maŋ baŋ, musoo be yankaŋ kati kaŋ. Kewo felenta a be musoo doolu la kuwo to. Niŋ a ye i ɲininkaa picture la, kee fuuriŋo le mu a ti. Niŋ a ye jeene kumoolu naati romantic, ka a fo ko, because n be kanoo le kono, i ye a loŋ kuu diimaa ɲanta foloo, wo ka kanoo active ndi le. I ke kuwo to. Feeyalaa le mu a ti. A try musu jamaalu le yaa. I la nomba kiɲa naŋ, a ka musu jamaalu la nombaalu ɲininkaa. Dulaa saba le bi jee n ɲanta daameŋ le wrap up la. Bari janniŋ n bi taa wo to, ŋa muruŋ wo stage o to, ŋa daameŋ laahidi nuŋ. I niŋ kewo ka beŋ ne face to face, wo ye a tara a maŋ ke internet kuwo ti. A ye i bondi daameŋ to, i ɲanta a loŋ na le jee mu situation jumaa le ti. Ali benta programme dulaa le baŋ? Kewo miŋ ka taa programmoo la baake, a niŋ musoo benta jee to, a naata musoo futuu, wo programmoo la, wo le keta sababoo ti. I si a loŋ ko programme taa diyaata wo kewo ye le. Niŋ a ye i futuu, niŋ a ye i sindi, programmoo, ite taata stop la wo la. Because a ye i bondi daameŋ to. Niŋ a taata baadaalu la Senegambia, ite musoo ka taa muŋ ɲini Senegambia? A ye i je Senegambia, ali futuuta ɲoo ye. Woto baadaalu, ali futuuta ɲoo ye. Of course, i ka miŋ ɲini nuŋ jee, fo a ye i je jee to. Wo dulaa i te a stop la jee le. A be taa la jee le. A be i bula la buŋ kono, a be taa la jee. Because moomoo, kunoolu minnu wulunta, wolu la kaloo yiri bulu kiliŋ. Seeliŋolu niŋ seeliŋolu lemu. Kiliŋ koŋolu niŋ kiliŋ koŋolu lemu. Duwolu niŋ duwolu lemu. Jooboolu niŋ jooboolu lemu. Kanciŋ koloŋolu niŋ kanciŋ koloŋolu lemu. Jamba duuduwolu niŋ jamba duuduwolu lemu. Wolu le ka taa. Musoo ye tara programme dulaa. Woto i ye musoo tara programme dulaa, kulopoo to, ali ye nomba taa, ali be futuu la ɲoo ye. Kewo miŋ ye a loŋ i niŋ a benta jee to, a mu miŋ ti, programmoo ɲiŋ faŋo dammaa dammaa a be i cover le. Baadaalu, ali benta wo le to. A ka muŋ ne i baadaalu, n taata foɲondintaalu la jee, i ye a loŋ komi Europe ndeysaan. Ntolu faŋo naata foɲondi, n niŋ a benta baadaalu la, you know. Baadaalu la kanoo ka diyaa de. Fuck off. M bata fo a ye i futuu. Yaayoo le wo futandi baadaa la. Wo be i futuu la, a ye i sindi. I te kuu noo la wo to. Niŋ kewo ye i je internet le, a ka muŋ ne ɲini internet? Bari jee mu musoo marsewo le ti. I lafita musoo price wo price la, musoo amount wo amount la, i ka a tara jee le. Price wo amount wo, value niŋ category, i ka a bee je internet le. Internet kewo, i ke kuwo to. Internetoo kono saliteeta le. Ŋa jii naŋ, ŋa naa ŋa kee saba identify. Ŋa i daajikoolu fo aniŋ i sanjoolu. Ŋa programmoo soroŋ. Maalaŋo, hansomoo, koditiyo, m be muruŋ na ɲiŋ kuwo kaŋ koteke ka a fo ali ye n lamoyi. Maalaŋo, niŋ i futuuta a ye, i be bataa la le. Jamaa baa bi jaŋ, ɲiŋ kumakaŋo be kuyaa la i tuloo ye le. Miŋ ye a kuyandi i ye, i maŋ a fo de. Bari i ye a understand exactly n ka miŋ fo. I te soŋ na i la sister ye futuu maalaŋo ye, anduŋ i mu maalaŋo le ti. Ali lamoyi niŋ hakkiloo la de. Maalaŋo be tara la jaŋ, a te soŋ na a la sister ye futuu maalaŋo ye. Anduŋ ate faŋ mu maalaŋo ti. Woto saayiŋ niŋ Samba dii ko maalaŋo kana futuu a ye, muŋ ne ka ate bula kamfaa la? Bari ŋa ɲoo loŋ ne. Ŋa ɲoo loŋ ne. Ɲiŋ ne be laariŋ kumpoo to. Musoolu maŋ miŋ loŋ. Niŋ Samba Dee ye a fo, kewolu ka a neŋ. Bari a maŋ ke kewolu bee ti de. Kee jamaa bi jee ka a loŋ ko a ka miŋ against, nte faŋo la sister, nte sonna a ye futuu ntolu maa la wo le. Bari kunoo miŋ wuluuta marsewo kono, coocoo buka wo deyindi. Ntolu mu marsee kono kunoolu le ti. Ali i bula i ye n neŋ. Kulloo ɲiima la feŋolu fintindi. N be wolu fintindi kaŋ pour ka ali set free. Because n ka baluu saltee daajikoo le la. Ntolu le ka musoo yankaŋ kati, ka musoo faliŋ ko samata siŋo. Haa! Ali si hakkoo boyindi n ɲe. Niŋ ali ka n moyi loud and clear, ali ye a fo n ɲe, because n na mic o, ŋa a miira a move ta le. N ka ali ka n moyi le loud and clear. Kodi, maalaŋo, ali ali daa bo maalaŋo la kuwo to. Hani maalaŋ musoolu minnu bi jaŋ, ali ɲoŋ maalaŋolu. Musumaalu. African musoolu minnu ye a loŋ ko i be Africa. Musoolu le bi jaŋ. Ali wolu musoolu ɲininkaa, ali la futuwo kono be ɲaadii le? Musu maalaŋo bi jaŋ ne, kee maalaŋo bi jaŋ. Musu maalaŋo le ye kee maalaŋo daajikoo loŋ jaŋ. Very salte daajikoo. Ali n na jaŋ musoolu ɲininkaa, minnu be jaŋ, i ye maalaŋo la kumoo fo, i ye maalaŋ kewo. So ite miŋ be Gambia, i buloo kuu maalaŋ kuwo to. Niŋ i ye maalaŋ kuwo dundi baake, i be a fo la kodoo le ye a saabu i futuuta maalaŋo ye. Niŋ a ye a tara ite maŋ greedy, kodi kuwo te i la kuu to, bori maalaŋo la, bo a bala. Maalaŋo la life mu jahannamoo le ti. Niŋ a ye musoo futuu, billahi wo le ka bataa, i ka halaki le fo labaŋo i ka a miira hani. Maalaŋo ka kuluubaliyaa le futuwo kono, ka musoo faliŋ faliŋ ne, ka musoo piliyaa diyaata a ye ɲaamiŋ. Because a la titleoo, maalaŋyaa ɲiŋ, aniŋ kodoo, woto a ye buŋo le miŋ loo, woto motoo miŋ be a bulu. I bi jaŋ ne ka n jiibee, i te soŋ na i la sister ye futuu maalaŋo ye. I te soŋ na, niŋ i bee be ɲiŋ tubaabuduu jaŋ, n bee mu maalaŋolu ti jaŋ. I te soŋ na i la sister ye futuu maalaŋo ye. I te soŋ na. Bari i te soŋ na ŋa a fo ko maalaŋo le, ali kana i taa. Ate mu wo le ti. Niŋ i futuuta maalaŋo ye, pour a ye yelema a sooneyaata. Pour a ye futuu, a be kodoo ka ɲini tundoo miŋ to, a be laariŋ wo kodi tundoo le kono. Pour ka 3500 bondi woto 6000 ka i futuu, wo cheap ta a ye le. A ka moolu so kodoo le la amount miŋ siyaata ite la futuu naafuloo ti. A ka moolu so kodi le la. Miŋ ye a loŋ ko futuu naafuloo ka muta ntolu ye komiŋ dirinkoo saŋ rek i ye kaŋo sumuyandi. So kaŋ sumuyandiraŋo, ntolu ka ali futuu wo le la. Kaŋ sumuyandiraŋo, n ka ali futuu wo le la. Wo duŋ ye feŋ ne sii, a maŋ feŋ sii. Maalaŋo ka tara tubaabuduu le. A ye musoo jiibee internet. A ye tiketoo kuntu ka naa musoo la kuwo kamma. Fo a be daamiŋ to musoolu te jee, musoolu be jee. Bari a ye wo musoolu ke moo barakantaŋolu ti, kuwolu maŋ soobeyaa. Wo musu kunkoo kono. Musoo free, musoo type bee be jaŋ. A ko wolu maŋ soobeyaa. Ate lafita musoolu la Gambia, woto Afrique. Niŋ a naata Afrique, because Africanoolu ka tara position ne kono, miŋ be komiŋ a dinkamaa le mu. So pour i ye wo moolu tara dinkoo kono ka feeyaa, a sooneyaata. Because wolu be wo dinkoo le kono, i be located wo to, wolu buka finti. So ite miŋ ka tii, ite ka ke kuu baa le ti wolu ɲaatiliŋo la. Wo le ye a saabu maalaŋo feeyaa diyaata a ye. So i ka a je le ite miŋ be wo dinkoo kono, ntolu maalaŋolu taamata le, ŋa duniyaa kara fuloolu bee le loŋ. So ite ye dulaa kiliŋ ne loŋ, wo dulaa kiliŋo ntolu niŋ i wuluuta wo le kono. So niŋ ntolu naata, ntolu ka a tara ite be position ne to miŋ be komiŋ, n na kuwolu be buuɲaariŋ i ma le. Because ntolu nene taata le n naata. Ŋa wocoolu duŋ, naafa baalu duŋ, ŋa kuu baa kana, ŋa motondiŋ kiliŋ saŋ naŋ ŋa wo paak. Wo motoo taa ŋa yaayi yaayi saatee kono. Anduŋ minnu bee futuuta maalaŋo le, ali i ɲininkaa. Musu kiliŋ be tara la i kono le, fula, miŋ be a fo ko, well, nte ŋa maalaŋ kendoo le soto. Haa, maalaŋ kendoo ŋa wo le soto. Bari m batu de, my sister. Kana jayi de, i la futuwo mu kutamaa le ti. Futuu kutoo le mu foloo. Anduŋ bii musoo doolu niŋ i ko i ko muŋ ne mu futuu kutoo ti, i be a fo la ko, well, it's more than 6 months now. It's more than 1 year now. Nte maalaŋ kendoo le be m bulu. Ite ye a miira Gambian kewo i ka a jayi 1 year le la, niŋ a ye i futuu.